Kapang kariwi nono hamsak nai langma tongsak no nono logiri nai nini chogyawo logiri nai thea sakno nono hamsak ma bori nai o bukhawo nini mungshimi no boini basijak khumtoya bubar apuno ani khapangni khumbar boini khibijak hangar putul apuno anile rangchak putul noka samjajak chumui samjajak abono ani pohor pisajak lama kinarni current pala nono maike thanya pala sawi mali yangli nono tamo ashukba hamjakka sawi mali yangli nono tamo ashukba bukha hapka nini bagai ani bukhawo jolima nasirma kerei nini bagai ani bukhawo hamjakma maya simisi tongo nang sake bebak no nono riwi mano phiaba nono yakarna abo angi mangalak khumbubani logi bongprai berengtei nang bo ani logi berengai tongdi nini bai ani hamjakma kothoma sajaknai tongkhe sajagai no thangthung